Mông anai Jrai New Free bơni ƀuôn sang, khăp pap abih bang tơ ih sem lăng. Yua anŭn mông anai lĕ kơmơi hmâo lu tơlơi gun tăk ayŏng adơi plơi pla ah. Mă kâo khăp pap đa kâo brơi lu ayŏng adơi ta đĭ brơi. Kâo hmâo mơ̆ tơlơi dŏ wăt kơ̆t lĕ, tơlơi mă bruă gah rơngiao. Ƀơi tơdah kơnơ̆ng dŏ ƀơi rup anai lĕ kâo hmâo đóng thuế ôh añu. Hơblan 60 đô lah kâo kơ lah. Ƀu hmâo prăk thuế đôč. Yua anŭn mă bruă pơngiao đa, mŭt pơ anai đa, đa kơ anai mă sơn. Rê mă ču bruă kơ lĕ hrơi anai mơ̆ hiăp. Lu bruă. Lu bruă lah, anŭn mơ̆ ba. Anŭn mơ̆ dŏ pơ anih anai lĕ hmâo mơ̆ tơlơi rơngot, hmâo mơ̆ tơlơi mơak, mơak kơ̆t lĕ yua Ơi Adai djru kơmơi hmâo pran jua, ñrăng pral. Samơ̆ tơlơi truh kơmơi abih bang bruă kơmơi kơnang Ơi Adai ah. Hrơi tơm brơi, blơi tơm tih ih ƀuh laih, tui tơdeh kâo kuing, ta ƀuh mơ̆, tui kơ kơna Yuan anŭn ñu pơčut pơthai anai kiăng hơmă gơ̆. Samơ̆ tơlơi anŭn ta hmâo huĭ, hmâo rŭng răng yua kơ̆t lĕ. Jing hơdră anŭn abih bang Ơi Adai, Ơi Adai susah đôč. Samơ̆ gơ̆ răng mơ̆ kơ pô. Anŭn tơlơi hlâo mơi kiăng kơčưm tơlơi yơh tơlơi tui ayŏng adơi kơmơi anai lĕ hơdră mơni pơnăp. Ñu hil biă mă yơh. Tui trĭm ƀing pơđung ai săp tơlơi yơh tơlơi anai. Anŭn mơi ƀuh ră anai lŏ ƀing ƀơi Mi dih ayŏng adơi met wa khua mơduôn tơ djăp tơpul eh. Ñu hmâo tơlơi tơña rê, ƀôdah tơlơi gum gôp tơ ñu ngă hră pơit tơpul ƀôn gum. Anŭn tơlơi čang hmang kơ ană ƀôn sang Dêga ta. Hrơi tơm brơi blan tơm dih lĕ ñu ka ƀuh đôč ôh. Ñu đa lĕ tơpul anai, đa tơpul dih, tui tơ ƀuh ră anai, tui kơ ƀuh lĕ anŭn. Djăp tơpul anai lĕ, tơpul dih tơ, tơpul dih či ƀu wơr bĭt lĕ ană ƀôn sang ta. Ñu wơr bĭt ôh. Yua anŭn anai met wa ah tui kâo ƀuh ră anai, wăt kơ wa ñu hmâo pha ria pă. Mơ̆ kơ anih, kơ anih kring Dak Lak eh. Dak Lak, Dak Lak, Ia Hleo anŭn lĕ hmâo tơlơi rŭng răng mă lŏn tah mơtil tăm yơh. Yua anŭn kâo kiăng tơña ih wa ñu. Yua hơget Yuan ñu ƀuh ană ƀôn sang ta gum gôp, laih dơ̆ng ñu pơ anih lŏn čar tơpơngư ñu ƀu huĭ tăm ôh kơ ñu ngă. Lŏn ta tui hluai ñu kiăng mă, hma ta kơ tui hluai ñu kiăng pơwang. Dêh ta tui hluai ñu kiăng mă đôč yơh. Ană ƀôn sang ta ngă hma anai. Hiư̆m pă tui ih ƀuh. Hơdră mơni pơnăp lĕ. Dŏ anŭn snei wa ñu. Drơi ƀuh lĕ ñu pia giới hạn ih. Dŏ cái sự chịu đựng mơnuih lah. Ih lăng wĕ. Ih lâo hĭn kơ anŭn jing tui sui ih kâo drơi ƀuh hŏ. Tơ anŭn ñu mă lŏn. Ñu nao mă lŏn ti ƀuôn làng laih ƀuôn ia ih mŏk ƀuôn ƀiên niê anai, ih ngăn. Ñu mă tah mơjuăt ih dơ̆ng mă đưm laih jih laih mông. Ñu mă brơi gơ̆ mă wĭt ôh jing. Hợp đồng jih laih ñu pia hợp đồng. Snăn kơphê pĕ lĕ. Ƀi anôk Yuan ñu mă mă ai. Anôk Êđê drăm tăm ñu mă ai, mơ̆ tơjet. Ñu nao mă jih kơphê pĕ anŭn, thu jih. Snăn, lĕ ñu mă brơi gơ̆ nao pĕ, ñu mă brơi gơ̆ nao krih ia kơphê krôi, snăn gơ̆ nao uă ai jing. Nao uă lŏ čang, lŏ đai gơ̆ nao lŏ pluh. Sĭt ngă ñu lĕ hủy hoại tài sản. Ñu mă krư̆ yơh. 15 čô ƀuôn làng. Laih anŭn ih mă čô ƀuôn ia măp. Sĭt ngă, ih đĭ gah drơi mơ̆ lŏ tui gưt ôh. Laih tơ ƀuôn ia mtă nao tuh ia sĭt. Laih truh ngày 11 tháng 6 blip nah yơh. Nah yơh. Ya ngă, tơlơi ñu kơtư̆ juă. Mơ̆ tui ư ôh. Tơlơi ư anŭn lĕ. Đường cùng lĕ. Đường cùng lĕ. Giới hạn hŏ, mơ̆ hmâo hlăp ôh. Dŏ anai ih kơ brăng Yuan klin ah. Mơ̆ luar ôh. Laih anŭn ih kâo ăt drơi thâo mơ̆. Sĭt ngă, mơ̆ng dah ñu pia phương án ƀai lŏ mơ̆ blip mơ̆ gơ̆ ƀiădah lŏ mơdai hĕ. Lŏ mơdai hĕ Yuan. Arăng găn hĕ. Jơneo čŏng sai anai yơh. Arăng găn hĕ. Lŏ dơ̆ng mơ̆ng dah. Ih kăp lăng, mơ̆ luar ôh. Snăn yơh, jih laih anŭn hŏ, krư̆ laih, đăl laih, nang laih, jih laih. Snăn drơi ƀuh hrơi anai lŏ dơ̆ng mơ̆ ti Ia Hleo lĕ. Ih ƀuh yơh. Ñu hlơr hip mơ̆ ñu ngă. Ih nao jik hma, nao jah hma, nao mă hma, ñu mă hĭ jih, mă hĭ dêh kai hĭ jih, lŏn công ty ñu lĕ, ƀuh yơh. Năp hma kơ ƀơ̆t hĭ lan lĕ, wŏk hĭ lan lĕ. Laih bơ̆ hĭ lan mơ̆ brơi kơ nao ôh. Bơ̆ hĭ wăt hma gơ̆ đa. Sĭt lĕ ih mĭn ngŭt. Snăn yơh si ñu ngă snăn, ñu ngă snăn lĕ. Jing lĕ. Ñu dlăng kơ drơi mơ̆ hmâo kilô, mơ̆ djŏ mơnuih ôh, mơ̆ djŏ lŏn Dak Lak ôh drơi. Kơnơ̆ng duy nhất sa čô Yuan ñu yơh. Ƀiă, ƀiădah, sĭt drơi ƀuh, drơi ƀuh laih, drơi hmư̆ laih, dŏ ayŏng adơi drơi lač. Digơ̆ tơdih sa ih lač ñu wa ñu. Brơi jih jang drơi sa êpul. Wăt êpul, sa si đưm dih, jing êpul, ih kơ kơsơr ih. Anŭn hrơi anai jing anak čư̆. Ăt mbĭt mơ̆ ñu lĕ. Êpul ih mŭt ăt mbĭt, êpul ih duen ăt mbĭt, lĕ êpul ti Thái Lan mbĭt mơ̆. Ñu mơ̆ tlâo pă ih mă êpul, êpul mă čăm mbĭt. Snăn drơi ƀuh ñu bi mguôp. Yua ya ngă, ñu dlăng tơdah chia rẽ, jing sa yang ih hô lač chia rẽ là chết, đoàn kết là sống. Snăn yơh, ñu hrơi anai sĕ si dŏ tin nhắn kơ nuih lah. Tui si kâo thâo ñu lač, arăng mơ̆ lui tơ ih tơ anŭn ôh ayŏng ah, kơ lĕ ƀuh yơh. Arăng lač laih. Snăn yơh, jih tơlơi anŭn si ngă. Tơlơi Yuan ngă jhat anai lĕ, Yuan čang, si ngă, čang bi mdjiê, čang bi luč, ƀiădah ƀiă ôh khua mduôn drơi ti ala čar Mi. Arăng mơ̆ mâo brơi ñu bi mdjiê drơi ôh, khua ñu, arăng srăng bi mtlaih drơi. Sa tơlơi ñu bi mdjiê lĕ, sa tơlơi jăk, jing lĕ arăng srăng bi mđuĕ drơi djăl. Tơdah lui drơi rơi wa tơi ñu yơh gơ̆. Snăn yơh, jing anăn sa tơlơi jăk kơ drơi. Yua ai ôh. Leh kơ tơlơi ñu mă lŏn ala anai si ngă. Sĕ kơ lĕ kơ nuê anăn. Tơdah ñu mơ̆ mâo mdơi ôh ñu mă nao, mă nao, mă nao ñu lŏ mtuh mlŏh. Ih kăp năng. Lŏ mtuh. Yua ngă, ñu pia ai ngêñ tơdah dai, wa ngêñ tơngŏk đŏk lah. Ih msĕ kâo msĕ, sang kâo, mô̆ kâo, anak kâo, ih nao mă hĕ. Kâo mơ̆ dưi gưt ôh. Ih ƀuh yơh. Sang ih lĕ kâo nao mă, ih kăn dưi tŭ, sang kâo ih nao mă, kâo kăn dưi tŭ. Snăn mơ̆ gơ̆ Yuan ngă kơ drơi. Ih sai drơi, djam drơi yơh, mă lŏn, ti anôk ih lŏ hơdip sĕ ti gơ̆ lač. Anak kâo nao sang hră lah gơ̆ lač. Kâo thuê tơ anai mơ̆, anak kâo nao sang hră ƀơi anai, kâo hơdip ƀơi anai mơ̆, ƀơi ih mă, ih mă kâo, ti anôk kâo lŏ hơdip. Ih ƀuh yơh, ñu công ty ñu dŭm nghìn hecta, ñu mă jih mtam yơh. Yang ih hô, ih ƀuh yơh. Snăn yơh, jih jang tơlơi anăn. Kâo lĕ anăn ih drơi ƀuh, ti hương anăn lĕ ñu amra lŏ mtuh. Sớm một chiều ñu mtuh. Tơdah arăng mơ̆ mkra ôh. Tơdah arăng mkra lĕ, ñu jăk. Ñu jăk biă. Phat brơi, amâo dah anôk anai mâo găl ôh, brơi ih lŏ nao blơi tơkăn, prăk dŭm hĭ noh anăn mơ̆ ñu dưi snăn. Ƀu tơdah ih mă mơ̆ng mang yua lĕ trăng trơn tăm ñu mtuh yơh lŏ tê. Chắc chắn yơh. Chắc chắn yơh. Tơdah ih mơ̆ mtuh lĕ, ih ăt kơnap mơ̆, ih ăt djai mơ̆, ih ƀuh yơh, snăn digơ̆ drơi ƀuh leh. Mơ̆ guôn drơi lač. Mơ̆ guôn drơi lač drơi ƀuh leh dŏ hrơi 11 mlan 6 ƀuh yơh. Msĕ snăn. Snăn ñu mơ̆ thâo ôh. Tơlơi kơ mtuh anai lĕ kơtang tăt tơlơi yơh brơi čang mtuh, ƀiădah arăng ka brơi ôh. Găn, găn, găn anai ñu pô lah arăng ka brơi ôh. Tơdah ñu brơi, tơdah ñu bật đèn xanh tăm pluk tăm. Yuan ñu bất ngờ. Snăn. Kơ brơi thâo wa ñu. Bơni ih lu wa ñu, lah bơni ƀuôn sang, ih ƀuh leh, tơlơi wa ñu kơ tơlơi tlaih čun, tơlơi ană ƀuôn sang ta hăng Yuan anai ƀu hmâo tơlơi đăp năng ôh. Hmâo tơlơi đăp năng ôh. Rơnŭk mơ̆ng hlâo dih, rơnŭk 96, 97, rơnŭk Yuan ñu iâu Yuan 54 dih. Thâo khăp biă mă dăng ta pô, ta ƀuh Yuan anŭn thâo tŭ jum. Truh kơ ƀuh rơnŭk anai lah, truh mă mơ̆ng thŭn 2001, truh anai anŭn, mă mơ̆ng anŭn yơh, ñu hmâo sự bùng nổ. Yua mơ̆ng ƀă lĕ, yua ta ƀuh abih bang dră yua ană ƀuôn sang ta hơdip mơ̆ng lŏn. Yuan 54, Yuan 54 ñu hơdip ta lĕ, Yuan Nam hlâo ñu trŭn ta, Yuan 54 lĕ, ñu ƀu thâo ngă hma ôh. Kơnơ̆ng ñu, nong krem ñu anai, nong hra. Sĭ kan krô, sĭ ia măm, ia prăk ñu đôč. Anŭn yơh. Ta ƀu hmâo ăl kơ ñu, tăp năng ñu nao pơ ta ih brơi brơi kơ ñu. Tăp năng ñu dah hmâo sang ñu dŏ ƀôn ta ih ngă pơ sang mơ̆ kơ ñu. Samơ̆ truh ră anai Yuan Bắc, Yuan Bắc ti hơnai hiư̆m pă. Ñu ƀu hmâo nao ngă, ñu kơnơ̆ng ñu nao prai đôč yơh. Prai đôč yơh. Yua anŭn tơlơi rơngot kơ yang ƀuôn sang ta anŭn tơlơi kơmơi ră ruai. Lu ayŏng adơi tơña, hiư̆m pă Yuan anai jing kơ dih. Tơlơi jing hlâo adơi ñu tuh yơh. Yua kơ mơi khẳng định. Tơlơi mơi khẳng định anŭn yua dah hơdră mơi ƀuh laih. Hlâo dih mơsĕ mơ̆n. Anŭn phrâo tơm dih anŭn huă anŭn kiăng pơtuh mơ̆n, yua dah hmâo hơdră ƀing Yuan anai ñu nao. Arăng brơi mơjưh kơ. Samơ̆ anai lĕ ñu kơ ngă tơ mơ̆n. Hlâo dih là ngày 11 tháng 6 vừa qua anŭn lĕ, 2023 anŭn, anŭn arăng cảnh báo tơ ñu đôč. Brơi ñu ngă, khả năng ñu ngă. Ƀu djơ̆ đuč đač ôh, ayŏng adơi ƀuôn sang brơi ih thâo pơñen hŏ. Ƀu djơ̆ đuč đač ôh. Arăng đơ arăng hy sinh, đa ƀu huĭ ôh. Mơ̆ng Mi dih, ih luông anai. Pap ñu, Sol anai. Anŭn ñu nao, ñu thâo laih biă. Samơ̆ tui Bộ Ngoại giao, Hồ Đức Việt. Hồ Đức Việt anŭn nao lĕ pirat. Samơ̆ arăng pơtô ôh. Pơ ñu kiăng mdjai, arăng lĕ dah kiăng mdjai, ih brơi wĕ, tơlơi phiăn ƀơi pháp lý. Tơlơi găl, tơlơi kiăng mdjai. Prŏng kơ ñu ngă. Ñu anai čăm čiêm lŏn čar dih čar anai hă. Ƀu djơ̆ ôh, tơlơi anai kơnơ̆ng dua djuai anai. Dua djuai anai. Mơ̆ng đưm dih laih. Laih dơ̆ng, dŏ mơ̆ng hrơi anai dŏ mơ̆ ta ƀuh. Lăm, anih kah, Dak Lak mơ̆, kơ tơlơi tăm hai. Mă lŏn ala ngă hloh kơ anŭn dŏ mơ̆ ră anai. Mơ̆ng anai ană ƀuôn sang ta tui kơ ƀuh ră anai lĕ. Prăp met yơh. Asơi tian, mơ̆ng tian ñu tơhmâo tah. Ƀôdah ñu ur ñu djai mơ̆, dah ñu ur ñu djai hlâo dah ñu ur yơh. Anŭn tơlơi anai lĕ, arăng ka ƀu phơi ƀơ̆t đưm săč ôh, ta dŏ lăng hơnai kơnuk Yuan anai. Yua anŭn ană ƀuôn sang ta lĕ pơ Mi dih. Hmâo pran jua tơlơi gum gôp mơi ƀuh anŭn. Rĭm tơpul mơi pơhiăp, mơi hŏk mơak mơ̆n. Anŭn ană ƀuôn sang ta čang rơmang brơi ih anăm wơr bĭt anăm huĭ ôh kơ Yuan anai. Ră anai tơlơi dưi ƀing ta ană ƀuôn sang ta ƀơi kơdung ao laih. Đưm đă ră hlâo ta lĕ krŭ lŏn čar, krŭ lŏn čar. Ta kiăng rơkâo lŏn mơ̆ng Yuan, ƀu djơ̆ ta rơkâo lŏn mơ̆ng Yuan ôh met wa. Lŏn ta pô hmâo laih, ta dŏ ƀơi anŭn 2000 thŭn laih. Yuan phrâo, năm 96 97 anŭn đôč. Năm 75 đôč ñu anai ñu pơ giải phóng ta yơh. Hlâo ñu hmâo dŏ ta ôh. Tui kơ rui kơ lăng tui ih ƀăm ñul, hlơi pơtŭm phun bruă ñu. Prăng dưm bruă ñu. Yua kơ Prăng dưm bruă ñu, Prăng dưm bruă ñu thâo lu mơ̆ng anŭn pôl, lu pôl jual kơ anai mơ̆n. Samơ̆ quốc tế ñu tŭ, ih ƀuh ñu, hmâo tơlơi dưi. Brơi hăng tơlơi dưi kiă kriê lŏn čar hơjăn. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn lăng ta ƀuh hiư̆m pă, kiăng ƀu tlôn dơ̆ng. Ama Thom kơ Ksor. Dua ñu anai yơh. Laih dơ̆ng arăng tŭ jum kơ sem gru kar kaĭ mơ̆n. Anŭn mơ̆ng anai pơ anăp anai ñu, dah pơtuh tơlơi anai lĕ sem gru yŏng đĭ yơh. Tui kơ ƀuh anŭn. Ƀu ih hiư̆m pă ih ƀuh lĕ tơlơi anai. Mơ̆ mơ̆ mdê ôh wa ñu. Sĕ si kâo lač anŭn. Si kâo ƀuh anŭn kâo lač anŭn lĕ jing lĕ, sĕ ih ƀuh anŭn mơ̆n. Jing lĕ arăng lač kơ Yuan anai lĕ. Lŏn čar Đêga mdê hŏng lŏn čar Yuan. Kơnung lŏn Đêga jing mdê hŏng kơnung lŏn Yuan Việt Nam. Hla kơ Đêga jing mdê hŏng hla kơ Yuan Việt Nam. Ih ƀuh yơh. Yua ngă jing drei hlâo leh adai srăng hmâo hla kơ. Leh hlâo leh anŭn adai srăng hmâo lŏn čar, kơ yua kơnung lŏn mdê. Leh hlâo leh anŭn adai Yuan klin khăm pơpŭ kơ djuai ania Đêga. Arăng lač leh. Ƀiădah snăn ih kâo drei ƀuh tơlơi anŭn. Ñu mơ̆ mâo pơpŭ ôh mtam. Ƀu ñu mơ̆ mâo pơpŭ ôh tơl arăng nao ba hla kơ. Kâo ih man kơ drei tui si arăng lač. Arăng treh kơnung lŏn Yuan hŏng drei. Leh anŭn arăng brơi ling khan Liên Hiệp Quốc dŏ hŏng drei. Ñu lŏ bi mdjiê mơ̆ hă? Chứ khỏi NATO anŭn. Mơ̆ thâo ôh dŏ ai NATO hŏng drei. Liên Hiệp Quốc mơ̆ dah NATO mơ̆ thâo. Snăn yơh jih jang tơlơi anŭn. Ñu dưi mơ̆ bi mdjiê drei. Ñu bi mdjiê drei ñu ƀơ̆ng bom Mi yơh gơ̆. Anŭn yơh. Ană, snăn. Pơ Hà Nội đó. Ană, snăn. Snăn yơh jih jang tơlơi anŭn dŏ drei kwưh kâo mơ̆ng sui leh. Ƀiădah mrâo anai drei hmư̆. Dơ̆ng mơ̆ng hruê 11 mlan 6, dơ̆ng mơ̆ng anŭn yơh tui si kâo dŏ ksiêm dlăng. Ñu ktang hĭn, ñu lơr hĭn. Jing arăng ih mơ̆ ñu brơi toàn thế giới anai thâo. Kơ Đêga mơnuih pô lŏn, dŏ anŭn ñu pia gửi thông điệp ƀuh yơh. Snăn hruê anai, kơnung lŏn drei, kơnung lŏn Yuan. Hla kơ drei, hla kơ Yuan. Leh brơi Yuan pơpŭ kơ drei Yuan mơ̆ mâo pơpŭ. Ñu mơnah mdjiê mtam yơh. Leh anŭn gŏ tơ anŭn ñu srăng nao hŏng tơlơi hlơr, ƀơ̆ng kơnong Mi, tơdah ñu ngă nao snăn. Snăn drei kăp dlăng wa ñu snăn. Tui si kâo ƀuh. Bơni ƀuôn sang ih hmư̆ leh, dua tơyŏng tơ kơmơi tơlơi čun hăng tơlơi ruă ruê kơ tơlơi truh kơ Yuan anai mơ̆ng anai pơ anăp. Brơi ană ƀuôn sang ană wơr bĭt ôh, tơlơi črăp sem gru anai hlâo dơi ñu pơtuh, pơtuh mơ̆ng anŭn arăng trŭn yơh. Yua tơlơi pơtuh lĕ ƀu djơ̆ ană ƀuôn sang tơ ngă, yua dah ră anai tơpul mă bruă, răk bật đèn xanh kơ ană ƀuôn sang Đêga ta hăng tơlơi dưi. Bơni ƀuôn sang khăp ing čri New Free mčih tơ yit leh. Hmâo mơnit mông tơdah čit anai kơmơi ruă ruê. Ka ƀu djăp ôh, hmâo mơnit mông tơdah mơi mđung. Tơdah ƀing ih hmư̆ ôh, ka ƀu găl ôh, ƀu djơ̆ ôh rơkâo tơ ih bình luận ƀôdah tơña rai kơmơi, hmâo mơnit mông mơi lĕ glĕ. Bơni ƀuôn sang khăp ing. Lač čăk lu. Anai wa.